Tising do saben toa inuye, pure body ing wiring aya. E sela, glass agu do hiring keda chi? Glass mid donde aguliya. Are, tua do okona seno ene? Okoy be saparenga keda tua? Acha, nita ram dubo kene? Sari kajim, nita tua rikel na amnu kede? Nita re tua rikel ente amnu kede? Ya, ya, to chinam riken tere. Bani te kajime, nita re tua rikel ente do am kem nu kede? Am inkete do kamaye me. Ada tana amo tenge tenge leka rikem tege padawa. Auri ama? Anda misi ing kuli meya, nita rikel en tua do am gem nu kede? Na do nyem kene babu. Marna ram ya ya. Khatam. Am okon okon tem seno ka, anya ambul ama chanap chanap te sene. Inka ge nyata tai kinam dane ge. Are Bautiya. Matalam Bautiya. Saman ka kemena mena? Mar duben. Ela ludu lang inu mendo. Are wachi pata? Pata, pata. Dada bari cold coffee. Chi mena boina? 200 taka. Kachi nintare dada nimin bani nu. Dada, nyulu tene 20,000 tiya mobile ing kiring. Ora chimin puisa kawa tana anda? Chimin tongka komo tana? Kaji manyi mata me. 19,990 tongka komo tana, dada. Ek tara kismat da. Juri ko, tara pap kodo ninalu keting pap tana chi? Jodi soben juri ko norok teko senua, endo ain sunge sorok te senua ente chinain chike? Am ande erte kam kaje dinya chi am renge tana mente? Are ain do chimin dain kaje kene derang, ama bena do jana bano. Sabas! Jata kori name kauri nyame tana ho. Donda chinam chikena nimin rago gim lelo tana? Yar poisa deposit te seno ene bank te. To manager mitein tene, Bautiya ne note ma nokoli geya. Ente ain mite nokoli te ao ke asoli te ao niya ma anya account tene anya suku tene. Bae likan ho chi am? Nokoli note do okoy rike ente bank re do? Anya account tene anya raka poisa rike kena anya suku likan do. Donda da, warang kam mitein tene jana re party manda mani kale mamiya. Acha ende am party tenem, upun singi teranga temini. अबे साले। Ate ronda jure ama andere tom dilinya chika ge? Anya andere. Ain dili miando. Am adana manya ma amke sukuem tene. Are am tension alam idiye, andi do bas amke ge nyandin ge. Dada nina go chicken station tana? Madam go railway station. Amam kajile tegina chi andi chanam chinany mene ena kem party irinye. Anya suku. Iya ten kaji tegina. Endo ayar apa sara lo film neling senoa? Abe sitta, nayo chiben dani chanam re minam geya. Am to mitein tegina china suku ni ena kem party. Are ya, nimmin jete tando. Nan singi do nidol tana china? Edu che torang nide meno bue tana kalo tando ndo. O bate, mid rong ing betan tana ori. O bai na bate, bola goi mechi. Acha. Nesa bate. अभी तो सुधर जाओ। Hello. Are yar, 500 taka PhonePe tam yar, bior kede nu sukuno intene. Dada, ing deng kulen nege honang do chinain chike, cash ke mina do ain tare. Sala ing chirkel ni niyam kaji mete. Bar ol me ain watar ni.